Amyu a hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwipyaw sumsa, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni July shata 14 ya laban hpang langai ya shani re, Jinghpaw shata shangan ta rum manga ya shani rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte buga ndau lamang, de a hpang, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga law. Dai ni na kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 10, daw kaji 34 kaw nna, daw kaba 11, daw kaji 1 htum hta na rai nga ai. Kadai mung ngai hpe tsawra ai hta, kanu kawa hpe grau nna tsawra ai wa gaw, ngai hte n ging n dan nga ai. Ngai hpe tsawra ai hta, shi shadang sha hpe grau nna tsawra ai wa mung, ngai hte n ging n dan nga ai. Tinang a wudang hpai let, nye a hpang e n hkan ai wa gaw, ngai hte n ging n dan nga ai. Tinang a asak hpe lahpawt ai wa gaw, asak sum na ra ai. Nye a jaw e tinang a asak jasum ai wa chyawm gaw, asak nnan lu la na rai nga ai. Nanhte hpe hkap hkalum la ai wa gaw, ngai hpe mung hkap hkalum la ai. Ngai hpe hkap hkalum la ai wa mung, ngai hpe shangun dat ai wa hpe hkap hkalum la ai rai nga ai. Myihtoi a myi man hpe tau nna, myihtoi hpe hkap hkalum la ai wa gaw, myihtoi a shabrai lu la na ru ai. Dinghpring ai wa a myi man hpe tau nna, dinghpring ai wa hpe hkap hkalum la ai wa gaw, dinghpring ai wa a shabrai lu la na rai nu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, kanu kawa ni gaw tinang a kashu kasha ni hpe grai tsawra manu shadan nga ai majaw, yak hkak jam jau hkrum sha na amu magam ni hpe galaw shangun na n rai nga ai. Kashu kasha ni nga mu nga mai, ngwipyaw simsa kabu gara lu na matu, shanhte galoi mung ra sharawng nga ga ai re. Yesu Hkristu a hpang hkan nang ai ngu ai gaw, tinang a pyaw hpa lam, nga mu nga mai lam ni hpe tawn kau da nna, shinggyim masha yawng a matu sak jaw ap nawng daw jau ai lam rai nga ai re. Chyum mungga hta Yesu Hkristu tsun wu ai gaw, jahkyawn ni a lapran hta sagu kasha zawn ngai nanhte hpe dat dat na we ai, ngu da wu ai. Sasana magam lam hta yak hkak jam jau hkrum na lam gaw teng sha rai nga ai lam hpe Yesu Hkristu gaw tsun shadum da nu ai re. Dai re ai majaw, dai ni na kabu gara shiga hta ngai hpe tsawra ai hta, kanu kawa ni hpe grau nna tsawra ai wa gaw, ngai hte n ging n dan nga ai. Tinang a wudang hpai let, nye a hpang e n hkan ai wa gaw, ngai hte n ging dan nga ai, nga nna Yesu tsun da nu ai re nga ai. Dai ni na anhte a prat hta e, sasana magam gun ai ngu ai lam hta, yak hkak jam jau ai lam ni law ai majaw, n mut dan na shara law law nga ai rai timung, n mut dan na masha n law ai zawn rai nga ai hpe mu mada nga ga ai re. Yesu Hkristu a hpang hkan nang na matu yak la nga ga ai hpe asan sha mu lu nga ga ai re. Dai re ai majaw, sasana amu magam gun hpai ai ni, Yesu Hkristu myit ra ai lam hta shakut shaja ap nawng daw jau lu u ga matu hte, sasana magam gun hpai ai ni law htam wa lu na matu, akyu hpyi karum ya nga ga law. Yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga. Ya matut nna, Wa Jau Patrick Naw Lang Zau Ja Awng shana ya na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkap madat la nga ga law. Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Wa Shabyin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai ngwipyaw lam, ngu ai laika buk hta na, laika masat 129 kawn, 134 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Laika masat 129, kabu gara shiga hpe sharin da sai hkrang ni hpe myit hta matsing ai hku, shing n rai, kasi ga hkaw malawm ni hpe n lai n shai hkra matsing nna, htawn shalet ra ai ngu nna, galoi mung n mai myit la ga ai. Ndai matut mahkai ai lam gaw, shai ai lam amyu myu hku mai byin ai majaw, shanhte yawng hpe yu nna, hpan garan na matu n mai byin ai. Karai Kasang a amyu masha ni gaw, shanhte a shamu shamawt ai lai kumla ni law law hpe tsabyin ai wuhpung rai nga ai. Lama wa, kabu gara shiga gaw, htunghking langai ngai hta lup nga ai rai jang, marai langai kaw nna, langai de n htawn shalai lu sai. Hkristan ni mayan maga re ai mungdan ni hta, kashin kawun hkam sai hpung masha shagu kabu gara shiga hpe hkaw tsun na matu shadut n-gun jaw ai zawn, seng ang ai buga nawku hpung sara daw ginwang ni mung, n law htum htunghking hta incarceration galaw ai npawt nhpang hpe sha gaw, kasang kalang zasu sharawt ai lam galaw mai nga ai. Madung yaw shada ai lam gaw, kabu gara shiga hpe htunghking langai ngai hta htuk manu ai pang ni hta hkaw tsun dat ai shaloi, dai seng ang ai htunghking hte kayau hkawm ai lam hpe shabyin na ra ai. Dai gaw galoi mung lanyan ai mahkrun rai nga ai hte, kalang lang anhte hkrit shalai chye ga ai. Rai tim, dai ung ang ai hte hkrit tsang ai lam ni, anhte a magrau grang ai hpe kup kau shangun jang, lam nnan hpe tam na malai, anhte a nga ngwi nga pyaw dum ai hte rawt jat galu kaba wa ai lam hpa mung nga na n rai nga ai. Shaloi, labau hkrun lam ni hta anhte sharawng shara lawm ai lam n nga ai sha, nawku hpung htung ni mat wa ai hte, anhte mung jawm yu taw ai ni sha rai mat na rai nga ai. Rau jawm pawng sasana majan je ai lam hpe madi shadaw ya ai atsam ningja ni, laika masat 130, Chyoi pra ai Wenyi mung sasana majan je ai nawku hpung ting hpe chyeju kumla amyu myu hte sut su shangun ai. Dai kumhpa ni gaw nawku hpung hpe gaw sharawt na matu yaw shada ai rai nga ai. Dai ni gaw kachyi sha re ai masha uhpung e kyem zing da na matu htawn shalai ya ai hkinhtawng n rai nga ai. Dai ni gaw wenyi a kumla ni rai nna, nawku hpung a hkumhkrang hta pawm hpawm wa nna, Hkristu ngu ai daju ka-ang de dun la hkrum nhtawm, sasana a matu katu ai de len ya dat ai rai nga ai. Jet ai chyeju kumhpa a teng ai kumla gaw, nawku hpung hte seng ai kumla rai nga ai. Dai gaw, yawng a akyu a matu Karai Kasang a chyoi pra ai hte sadi dung ai amyu sha ni a prat hta pri nem ai hku pawm hpawm atsam rawng nga ai. Wenyi a jaw ya ai kumhpa nnan langai mi gaw, shi hkrai dan dawng lu na matu, kaga wenyi kumhpa ni hte wenyi lam matsun ni hpe n mai magap kup kau ai. Wenyi chyeju kumhpa langai gaw, mungga a akri hte seng nna, dai hpe jai lang na matu gaw, nawku hpung hte seng nga ai. Chyeju kumhpa jet n jet hpe yawng jawm pawng ai hta jawm shakut ai shaloi, machyi shangun ai teng tim, jet ai hte mauhpa ahpu asi ni hpe pru shangun nga ai. Ndai dakan ai lam hpe nawku hpung mahtai jaw bungli galaw ai hta hkan nna, shi gaw anhte a mungkan hta simsa lam a katsi tai lu nga ai. Laika masat 131, masha marai hte uhpung uhpawng ni a lapran hta shai hkat ai lam ni gaw, anhte hpe n pyaw n ngawn rai shangun ai. Rai tim, dai shai hkat ai a npawt rai nga ai Chyoi pra ai Wenyi gaw, yawng mayawng kaw na mai kaja ai lama ma hpe shaw shapraw nna, dai hpe sasana magam bungli a matu gang shani la lu ai lam atsam maga de gale dat lu nga ai. Shai hkat ai hpe galoi mung Chyoi pra ai Wenyi a karum ya ai hte htingram ra ai. Shi chyu sha shai hkat ai, law htam ai, amyu hkum ai hpe shabyin ya lu nna, maga mi de mung dai ni yawng hpe myit hkrum kahkyin gumdin shangun lu ai. Anhte maga hku nna shai hkat ai de yawng ai shaloi, anhte gaw tinang kata de la rawng ai lam byin wa ai. Lajen ginhka ai hte bra garan ai, dai hte maren, anhte hku nna shinggyim masha tawt sawn ai hku nna myit hkrum ai lam hpe gaw gap jang, amyu hpan langai sha hte maren mara re ai lam hpe masha ni a ntsa madat mara ai hta wa jahtum ai. Ndai gaw, nawku hpung a sasana magam hpe karum ya lu ai lam n nga ai. Htunghking myit mang ai hte hpaji hparat, laika masat 132, kabu gara shiga hpe n bung hkat ai htunghking ni de hkaw tsun ai ngu ai shaloi, laksan sharin da ai, hpungtang hpaji hte jawng tsang madang shangwang ni mung lawm nga ai. Dai gaw masha yawng kabu gara shiga hpe hkat la ai hta grau dam lada wa hkra, kam ging ai lam nga hkra, sawn shapraw lu ai makam masham hpe sang lang dan ai mahkrun hte, dang rang ai lam nnan ni hpe mu tam hkra, makam masham sawn dinglik yu ai hte, hpungtang hpaji yan a lapran lakan ai lam rai nga ai. Sawn dinglik ai hte hpungtang hpaji ni kaw nna hpa amyu lama ma hpe mungga hkaw tsun ai hta lang jang, dai ni gaw sasana majan je ai lam a lakung lakap ni tai wa ai, hka gaw tsabyi chyaru tai wa ai. Dai hta la hkrum ai ni gaw, hkye hkrang la hkrum ai sha n rai, mungkan ga hpe jahtoi ya na hte, nnan bai gram na matu chyoi pra ai wa ni a instrument tai wa ai. Laika masat 133, sasana majan je ai ni gaw, masha marai hkum ngau shagu hpe sa du hkrum ai, shing n rai, htunghking ni yawng hpe kabu gara shiga hkaw tsun ai hte sha n ram nga ai. Kaga hpungtang hpaji ni, masha ni a mahkrum madup ni hte jahkrup bawng ban da ai Karai hpaji gaw n bung hkat ai htunghking shangwang ni hte wuhpung wuhpawng ni hta kabu gara shiga hpe gara hku htawn shalai mai ai ngu nna myit ai hta grai ahkyak ai. Nawku Hpung gaw sasana bungli a matu ap nawng nga ai hte maren, Karai hpaji ninghkring ni, mungkan na htunghking ni, hpungtang hpaji ni hte jawm jahkrup bawng ban ai hpe n-gun jaw ya ai. Karai hpaji ninghkring ni ndai daw jau ai bungli hpe Nawku Hpung a hkye mawai bungli a daw chyen hku nna galaw na matu tsun nngai. Rai tim, dai galaw ai shaloi, saboi ntsa e galaw ai bungli hte sha myit dik nga n mai ai. Nawku Hpung hte Karai hpaji gaw sasana bungli galaw na matu hkrung nga ai hpe galoi mung dum nga ra ai. Laika masat 134. Dat kasu ni gaw sasana majan je ap nawng ai hpe hpaji machye machyang sharin hkaja ai lam yawng lawm ai, yawng gunlung ai lam ni hku nna tsun shaleng nna, gaw sharawt ai hta dan dawng ai makau grup yin ni rai nga ai. Hkahtolik jawng ni mung, shanhte a hpaji sharin ai bungli hte kabu gara shiga hpe dan leng ai hku ndau shana ai lam hte, tahkin dun na matu shakut ai lam ni gaw, htunghking hpe sasana galaw ai lam a manu dan dik npawt nhpang langai rai nga ai. Ninghtan shai hkat ai masa ni gaw, anhte hpe takat ai masa ni hta pyi htap htuk ai ladat ni hpe sawk hkrawk gin shalat na shakut nga ma ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Mung Hkrang shana ya na buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, shang de Manmaw Sara Daw Sasana Namlim Ba Jau a seng, Munghlu Sara Ninghtawng Hpaga Rai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Sara Daw Sasana Mugawng Jau a seng Namsheng mare lawk masum kaw shanu nga let i, magam bungli a majaw Pangwa Ginra Hulu Shan kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Ngai hpe shangai chyinghkai ai nu yan wa hte, RVM gam gaw ni RVA tengman shiga hpe madat hkam la, hpaji la, galai shai nga ai mungchying sha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ra nga mu ga, galoi mung myit dum akyu hpyi ya nga nngai. Anhte kashu kasha tai sai ni yawng hpe tsun shadum dat mayu nngai. Gade n na yang, kanu kawa poi mung du wa sai hte rau, anhte a chyeju madu ni yawng hpe tinang hpe shangai chyinghkai bau maka sai kanu kawa yan hpe grai tsawra ai yaw nu yan wa ngu nna sha pyi shakram ga. Sumtsan de du nga ai ni mung, hpung hte lai ni hte shakram shaga ga. Dum nta kaw nga ai kashu kasha ni mung, kanu yan kawa hpe shakram ahpum manam, tsawra ai lam tsun ya ga ngu mayu ai. Anhte masha jasam hpe pyi tsawra ai ngu nna mai tsun ai, jahkring hkring ma tsun chye ga ai rai timung, tinang a chyeju madu kanu yan kawa hpe gaw malap chye ai zawn, tsun hpaw na mung yak chye ga ai. Ngai hkum nan mung, nu yan wa hte hpung shaga shaloi, nu yan wa grai tsawra ai yaw ngu na tsun na yak nngai. Lani mi hta kanu nhtoi re shaloi, nu hpe lu tsun hkra tsun na ngu nna, nu hpung shaga wa nna la taw ai. Nu yan wa hpe ngai kasha grai tsawra ai yaw galoi ma hkam hkam ja ja nga ya marit ngu tsun hpaw dat ai shaloi, ngai na kraw kaw chyat taw nga ai yawng hpaw malawng mat wa ai zawn nga nna, myit pri si ni hkrat wa ai. Ngai kasha, chyu sha n rai, awa dingla kaba wa mung, nu mung, kabu myit pri pru hkrat ai hpe mu lu ai. Dai majaw, kanu kawa hpe e kumhpa hte sha jaw nna shagrau ai hku n re sha, Kumhpa kaba hte grau kabu mai ai tsawra myit hte nu yan wa hpe ngai ma grai tsawra ai yaw ngu n tsun yu shi ai kashu kasha ni, dai ning Junlai shata 26 ya kanu kawa poi hta gaw tsun byin hkra tsun ga ngu shadum dat lu nngai. Bai kanu kawa n nga mat ai ni mung, tinang hpe karum yang nga ai chyeju madu ni hpe tsun ga ngu, ngai hkum nan hkam sha lu ai hte mu mada ai lam hpe ndai hte mi gam garan dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John male lu mai shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, shingwi ninghkring, ara li shingwi shapyaw da ai, Naw Htarit Nu ngu ai, chyingkai kanu hpe shakawn shagrau ai yungwi mahkawn hte, shiga madat nga ai nu wa ni yawng hpe shingwi shapyaw ya na ga ai law. Laiza jau ginwang, Jeyang IDP camp kaw shanu nga ai Asumta Maru Lumban gaw, shawng nnan, Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn ai. Nazaret zinglawng hta galaw ai Wa la hpawng hpe mungkat lungla sai majaw grai kabu chyeju dum ai. Wa la ni marai 30 jan shang lawm ai lam, dinghku hta woi awn lu hkra, lam woi ya sai chyeju madu sara num Monica Lahtaw Kai Seng hpe ndang tsun hkra chyeju dum nngai. Sara num pu ba ai lam ba hkoi mat u ga matu, laksan hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Zaubung Jau Seng, San Luka sara ninghtawn, Hkashang mare kaw nga lai wa nna, ya Shwili jau ginwang, Nawng Lung sara ninghtawn, Nawng Lung kaw shanu nga ai Cecilia Hpaulu Bawksin gaw, shawng nnan hkam la lu ai chyeju hpe Karai Wa hpe chyeju dum ai. Ya ten hta manaw manang ni shadum dat ai Miwa ga de gumhpraw tam ai nga nna, Miwa la bai la, Myen mungga kaw gaw dinghku hte rai sai nga tsun. Ya gaw Miwa la bai la, tsa lu salik lu rai nga pyaw dum, shi dai majaw Myen mung ni hpe bai jahpoi, lawan ai hku myit malai wa lu mu ga, ndai zawn re ai hpaw mi ni hpe e, ja ja myit dum kyu hpyi ya let, Karai Kasang kaw na myit malai lu ai chyeju hkam la lu mu ga matu hpyi shawn ya ai mahkawn kumhpa. Shawng de Mumawk jau ginwang, Dagaw mare hta nga lai wa nna ya, Anghkak jau ginwang, Wunghkying mare hta shanu nga ai jan Rosa Hkawn Hpang gaw shawng nnan, Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nngai. N nga mat sai aji awai ni hte e kanu kawa ni, Nmaw buga na sara Dashila, Wa Jau Lum Dau, n nga mat sai ni yawng a wenyi ni, ngwi pyaw ai sumsing mungdan hta ban sa nga lu ga matu, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Namlimba jau aseng Hkasan sara ninghtawn Hkasan mare kaw shanu nga nna ya, Dingsing jau aseng Lana sara ninghtawn Bumsip pa, Hpyen Yen kyeng lahkawng hta shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan hkam la lu ai Madu Karai Kasang kaw na chyeju hpe chyeju dum nngai. Ari e magam gun ni yawng mung ngwi pyaw hkam kaja ai chyeju hkam la lu let, magam bungli ni hpe shakut shaja nga lu u ga, anhte a Jinghpaw mung hta e byin nga ai majan mung lawan ai hku simsa mat wa nna, ningbaw ningla kaja hpe mung Wa Karai Kasang matsan dum ai hte alawan sha jaw ya mi ga matu hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Namti jau ginwang, Namti Muklung, Lampraw Yang mare, Lakat Lawk kaw shanu nga ai jan Elizabeth Nmawhka Jang Ai gaw, ari e magam gun ni yawng a matu, Mama Mary John Male Lu Mai, nawku hpung a labau lam hte makam masham hkaja ai mahkawn kumhpa hte shani shagu na ari shiga ni hpe WeChat group de n hprai ai sha, shalai ya ai majaw chyeju dum ai. Wa Jau Patrick Zingwa Brang di, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na, lamang hpe htai ya ai. Mama Mary Nhpum Ja An, Sara Yawhan Nhkrai Mung Hkrang, Julia Ndawng Ja Ing, Wa Jau Patrick Naw Lang Zau Ja Awng, Karai Kasang mungga hti ya ai. Wa Sara Daw Kaba Cardinal Charles Bo, Wenyi n-gun mungga kadun hte online tara mungga sharin ya ai. Sara John Nnye Seng Tu, Wa Jau Paul Ginsa Tu Awng, Karai a mungga hti sumru gam garan ya ai. Dai wa jau Doctor Joseph Kaw Lu Yung wa, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hpe, grai akyu rawng ai hku htai ya sai, ari magam gun ni yawng hpe, nachying wa chyeju dum let, shanhte a galaw sa magam bungli ni yawng hta Karai Kasang wa, Chyoi Pra Wenyi mi shahtoi ya ai hte ahkam akaja, shiga madat ai na a matu, grau grau na akyu hkam la lu ai lamang ni hpe gin shalat lu u ga matu, kyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Naw Htarit Nu ngu ai chyinghkai nu hpe shakawn shagrau ai yu-ngwi mahkawn hte, shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau, kaji kaba mung chying sha ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Ngai nye dum na hte san ai shara de na, nu a sharin ga na hta n sha hkrup ai rai hkawm sa. Jahtum ngai hkrum lam, galoi she hkring lu na, awng dang ai lam ni hte mung san nga, ya dan du hkra, kadai n-gun jaw na, nye makau kadai n nga, hkyi ba la ai ndai hkrun lam shangnip n nga, yak dum lai hkra, bai le yup n mai sumru nga, nye a shut htim ai mara yawng hkum masin ya, rit yaw, kataw ai aten hta nu a sharin ga, dum shai ai det hpang hkrat sai, shang marep ai ga ni hte ngai hpe le, naw Htarit Nu. Nye a prat shata jan mai ai ten she, nu hpang de she bai wa na, myit ngwi pyaw lu hkra, kasut ya na du a myit gwi. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.